Khulumkha tei lamsogo Swrangchati Kokborok Koktwma TV channel o, ang norokni logi tongo Khirut Debbarma, tinini Kokborok Koktwma rok wngkha. Social distance maniwi class khlaikha 10ta Kanchanpur Durgaram Reang Para kuchuk madhyamik rwngnokni rwng swrwngnairok. Hayung ha kotor bai baksa hasteo bo corona virus akarwi tongmani bagwi joto rwngnok kholopjak. Rwngnok buphuru joto swrwngnairokni bagwi phiyokjaknai aboni tabukbo soi soi kebo sai manya kho. Phiyaba haphangni saklaijak raida rwksawi twrwk twrwk rwngnok bwskango phatar nokhlao social distance maniwi rwng phwrwngna chengjakha. Omo haino rwng phwrwngmani mangpili nukjakha North Tripura Kanchanpur 10ta RD block ni bisingo khopjak 10ta Durgaram Reang Para kuchuk madhyamik rwngnogo. Social distance maniwi khorokba rwng swrwngnairokno twiwi phwrwngmung phwrwngjakha. Kaisa class ni bagwi khorokba khe bodol kaisao khakjago. Rwngnogo khorokse rwng swrwngnai tongkhe kainwi bodolo khakjago. Bodol kaisao khorokba khe rwng phwrwngjago hwnwi sakha rwngnokni phwrwngnai political science ni teacher Kornomoni Reang. Tei babaisa bwkhak 10ta ni Lokhipur kuchuk rwngnok gananino tongnai khoroksa kamini borok Nisikanto Das sakha, corona virus akarwi tongphano rwngnok phiyokna nango. Rwng swrwngnairok nogo poriya, rwngnok phiyok khe rwng swrwngnairok rwng swrwngna kha warano. Rwngnok phiyokjaya bai rwng swrwngnairokni bagwi chaya wngwi tongo hwnwi sakha. Bo teibo sakha, haste haphangni bwkhakni wngwi social distance maniwi chichar salbarni simi joto rwngnogo khorokba swrwngnairokno twi class wngwi tongkhe borokni kamini Lokhipur rwngnogo tamoni khlaijakya hwnwi swngmung tisakha. স্যার, যে আমরা দেখতে পেলাম যে ক্লাসরুমের ভিতরে কয়েক স্টুডেন্ট আছে পড়ানো হয়, আর বাইরে স্টুডেন্ট পড়ানো হয়, এটা কিভাবে স্যার? একটু এটার সম্পর্কে একটু। আচ্ছা, আমরা তো সরকারের নির্দেশ অনুযায়ী আমরা বাইরে একটা দূরত্ব বজায় একটা ক্লাস করি, চার পাঁচজন করে। ও, স্যার, প্রতিদিন কি একটা শ্রেণীতে পাঁচজন করে পড়ানো হয়? প্রতিদিন আমরা একটা গ্রুপে পড়ে আর একটা গ্রুপে যাই। ও। পাঁচজন করে। আচ্ছা, যদি একটা শ্রেণীতে 10 জন স্টুডেন্ট স্কুলে আসে, তাহলে দুইটা গ্রুপ করিয়া পড়ানো হয় না? হ্যাঁ, হ্যাঁ, আমরা দুইটা গ্রুপ করে বানাই। আচ্ছা। স্যার, তাহলে যে ভিতরে যে ক্লাস করানো হয়, এটা কিভাবে স্যার? এটা আমরা ভিতরে ক্লাস করে না, যদি গরম বা বৃষ্টি টিষ্টি হয়, তারারে ক্লাস না করে কিছু বওয়ার জন্য আমরা অ্যালাউ করে দেয়। ও, আচ্ছা। আচ্ছা, এই আপনি কোন সাবজেক্টের শিক্ষক? রাষ্ট্রবিজ্ঞানের। রাষ্ট্রবিজ্ঞান। আচ্ছা স্যার, আপনার নামটা? আমার নাম কর্ণমণি রিয়াং। কর্ণমণি রিয়াং। ও, এই স্কুলের নাম? স্কুলের নাম দুর্গারাম রিয়াং পাড়া HS school. আচ্ছা, আচ্ছা। আচ্ছা দাদা, এতদিন ধরিয়া লকডাউনের কারণে স্কুলটা বন্ধ ছিল। এখন তো রাজ্য সরকার থেকে সিদ্ধান্ত নেওয়া হয়েছে যে পাঁচজন করিয়া স্কুলের বাইরে পড়ানোর জন্য, social distance maintain করে। এখন অবধি আমি এখানে এসে দেখতে পেলাম যে এখানে কোনো স্টুডেন্ট টিচারও নাই, এমনি খোলাখুলি রয়েছে। আপনি কি মনে হয় এটা? ও, এখন যে পরিস্থিতি চলছে কোভিড-19-এর কারণে তো স্কুল কলেজ প্রায় 6 মাসের থেকে বেশি দিন ধরে বন্ধ। তো এখন যেহেতু রাজ্য সরকার নির্ণয় নিছে যে স্কুল কলেজটা খোলা দরকার, যেহেতু এখানে কোভিড-19-এর অবস্থা, কোভিড-19-এর পরিস্থিতি তো অনেক খারাপই চলতেছে ত্রিপুরাতেও, কিন্তু তার সত্ত্বেও যে স্কুল যেন খোলা তো অনেক প্রয়োজনীয়, কারণ স্কুল কলেজ যদি বন্ধ থাকে তো বাড়িতে ছাত্রছাত্রীরা তো পড়াশোনা করেই না। স্কুল কলেজ যদি খোলে তাহলে তারা কমসে কম পড়াশোনার দিকে একটু ধ্যানটা থাকবো। তো আজকে তো এখানে দেখতেই পারতেছেন স্কুলটা বন্ধ। তো আমরাও শুনছিলাম 18 তারিখের পর থেকে তো স্কুল খুলবো। তো এখন আমি তো এখানে কারণ তো আমি ঠিক জানি না কেন স্কুল খুলছে না বা কী কারণ, কিন্তু স্কুল কলেজটা খোলার স্কুল খুললে তো ছাত্রছাত্রীদের অনেক ভালো হবে। অনেক তারার ক্ষতি হইতাছে পড়াশোনার দিক দিয়া। তা সত্ত্বেও এখানে তো দেখতে পাইছি স্কুলটা বন্ধ। ওইটার কারণ তো আমি ঠিক কইতে পারি না। ওইটার লাগিয়া স্কুলের শিক্ষকরার সাথে কথা কওয়াই ভালো। আর তারা ওইটাই যাতে বলা হয় যে তাড়াতাড়ি যথাসম্ভব স্কুলটা খুললে ভালো হয়। আচ্ছা, এই স্কুলের নামটা কি? লক্ষ্মীপুর বুনিয়াদী বিদ্যালয়। ও, দাদা, আপনার নামটা? আমার নাম নিশিকান্ত দাস। আচ্ছা। আমি লক্ষ্মীপুরেরই বাসিন্দা। ঠিক আছে। তা আপনি তো আগে, মানে, 2 দিন না কতদিন ধরে স্কুল চলতেছে, আপনি তো একদিনও দেখছেন না তো না? এই না, আমি তো দেখছি না। লাস্ট 18 তারিখের পরে হইলে আজকে তো 21 তারিখ, লাস্ট 3 দিন ধরে তো ক্লাস তো হইতেছে না। হইতেছে না, না? না। ঠিক আছে। Thangnai bisi char kaui thangkha haphangni bwkhaktwi jaijor kaisa swnam rwjakmani, tabuk kwkak mwkak wngwi tongkha, haphangni bwkhaktwi mungsa naikolmung kwrwi. Thangnai bisi char kaui thangkha haphangni bwkhaktwi sorni jaijor kaisa swnamwi rwjakmani, tabuk kwkak mwkak wngwi tongkha, haphangni bwkhaktwi mungsa naikoljakmung kwrwi. Kami amchaini borokrok kiri koro khlai thanglaisu khlai tonglaijao, rwng swrwngnairokbo o jaijor twino thanglaisu khlailaio. Hamya jaijor sitwi twino malkhungbo ayang twino thanglaisu khlai tongo. Sor bai swnamjak jaijor tabuk sor khijak, baijak, jephuru phano bai kwlaimano gongrek twisao. Nai naibaidi Takarjala amchaio khopjak Moido Goinamara Boloram Parao sor bai swnamjak jaijor bwswk kirimasingcha wngwi tongkha mangpilio. Kami okra chwrai jotono o jaijor twino thanglaisu khlai ma tongo. Obo hai kheno jwngjalni bisingtwi thanglaisu khlai ma tongnai kamini chakra khoroksano swngkhe sawi khwna rwkha, haphang o jaijorno teisa kaham khe swnamwi rwkhe belaino chanai, tamni hwnba o jaijor twino malkhung, okra chwrai khonai jotono thanglaisu khlai ma tongo hwnwi. আচ্ছা। Adai. O bridge to, o bridge lama hamya mo nortom himwi da man norok, lasui man. Je asumai abono tabuk kaham khaijak bagwi ang khaidi tang khe abo school thangnai rok kosto tong kha. Hwnkhe tai gari gura choli maya. Hamya wng tongkha. Abono khlaina bagwi ang bono kaisa jara janogo. Hwnkhe tai hwnkhe kaham nana. Kotor rokno ta hai sukde be. Hwnkhe thangnai rokno. Oh, oh, mon. Rokno ta. Oh. Kotor rokno ma sao. Oh. Oh, ta. Belai belai kheno kaham. Hambai. Haste haphang naikolnani bagwi montri rok tongo. Abo hai kheno kamini jwngjal kaham hamya naikolnani bagwi kami rogo neta rok tongo. Vote sana phuru montri rok jephuru kami o kasao borokno lama sonai. Thangtwi phaitwi borokbo nugwi tongo. Hai phano jai jo jai khainani bagwi saktharmung kwrwi hwnwi salai tongkha kamini tong kosong lukurok. Social distance maniwi class khlaikha 10ta Kanchanpur Durgaram Riyangpara kuchuk madhyamik rwngnokni rwng swrwngnairok. Police rokni sakao kok silsamung tubui Risomuk Mondol BJP bodolni luajung bai Baikhora thana kitinglaikha. Phasalo Risomuk Mondolni luajung bai Mohoripur amchaini BJP bodolni samung tangnairok thansa wngwi Baikhora thana kitinglai deputation rilaikha. Asani deputation no twi koktwmarokni bwskango Risomuk BJP Mondolni kasko Asher Boidyo sakha, Baikhora thanani second officer Gopal Shukla Das, Constable Debobrata Das tei TSR Jowan Bimol Bhowmik laithangnai horo Mohoripur hatio thangwi amchaini lukurok bai tei luku adongrok bai tomung chaya khlaio hinwi. Bo teibo sakha, o khoroktamno yaksi bodolni jorao haphango tongma jorao sebok manmani, aboni bagwino tabukni haphangno tongnai bodolno mung hamya khlainani bagwi omohai samung khlaio hinwi kok silchakha. Borokni sanmung dakti dakti o khoroktamno sebokni achukthaini donnani. A salni patimungno twi police ni thani saimana thangkhe mungsa khuk khengliya. আজকে কি কারণ, কি কারণ আজকে থানা? দেখেন, আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে দীর্ঘ 25 বছর পর মানুষ মুক্তির আনন্দ পেয়েছে। ভারতীয় জনতা পার্টির নেতৃত্বে, জনপ্রিয় মুখ্যমন্ত্রী বিপ্লব কুমার দেবের নেতৃত্বে ত্রিপুরা রাজ্যে স্বচ্ছ উন্নয়নমুখী একটা প্রশাসন সেখানে দেওয়া হচ্ছে। কোনো রকমের দীর্ঘ 25 বৎসরের রক্ত ঝরানো হিসাব নেওয়া হয়নি। সারা ত্রিপুরা রাজ্যে উন্নয়ন এবং শান্তির পরিবেশ বজায় রয়েছে। এখন মার্ক্সবাদী কমিউনিস্ট পার্টি যখন তাদেরকে মানুষ প্রত্যাখ্যান করেছে, তাদের সরকারের সময়ে কিছু সিপিএমের মাফিয়াদের আরক্ষা প্রশাসনে নিয়োগ করেছিল। তারা এখন সিপিএমকে সেখানে সামনের দিকে এগিয়ে নেওয়ার লক্ষ্যে, আমাদের সরকারকে কলঙ্কিত করার লক্ষ্যে উদ্দেশ্য প্রণোদিতভাবে জনগণের উপরে, ব্যবসায়ীর উপরে সেইখানে এবং আমাদের জনপ্রতিনিধিদের উপরে সেইখানে লাঠিচার্জ করেছে, অকথ্য ভাষায় সেখানে গালাগালি করেছে, এমনকি তাদেরকে দেখে নেওয়ার হুমকি পর্যন্ত দিয়েছে। আমাদের ঋষ্যমুখ মণ্ডলের মুহুরীপুর এলাকা এখন আতঙ্কগ্রস্ত। তাই আমরা প্রশাসনের কাছে, সরকারের উপর আমরা আস্থা এবং বিশ্বাসের স্বরূপ আমরা প্রশাসনের কাছে, সরকারের কাছে দাবি রাখছি, যারা আমাদের সরকারকে কলঙ্কিত করতে চাইছে উদ্দেশ্য প্রণোদিতভাবে, তাদেরকে দৃষ্টান্তমূলক শাস্তি প্রদান এবং তাদেরকে সরকারি চাকুরি থেকে বরখাস্ত করার জন্য আমাদের এলাকাবাসীর পক্ষ থেকে আমরা আবেদন রাখছি। এর মধ্যে উল্লেখযোগ্য যারা এই বাইখোরা থানার সেকেন্ড অফিসার, ওনার নামটা হচ্ছে, হ্যাঁ, গোপাল শুক্ল দাস। ওনার অতীত ইতিহাস রেকর্ডও আমরা বিভিন্ন থানা থেকে রিপোর্ট পেয়েছি এলাকা থেকে। সেখানে মাফিয়া রাজ কায়েম করতো উনি, এখনো মনে করেছে মাফিয়া রাজ কায়েম করে জনগণকে বিভ্রান্ত করে সরকারকে কালিমালিপ্ত করার লক্ষ্যে এই বিমল শুক্ল দাস বর্তমানে বাইখোরাতে সেকেন্ড অফিসার হিসেবে দায়িত্ব পালন করছেন। আরেকজন টিএসআর জওয়ান, ওনার নাম হচ্ছে, আমি আপনাদেরকে পরে আমি শোনাচ্ছি। Khajani okra chakra takhuk bukhuk phayung hanuksong, Swrangchati TV channel cherairokni bagwi panda songjana nai tongo. Rwchapna mwsana kwrwng, koklop koktang sana kwrwng, omohai cherairokno twiwi. Tomung keboni cherai rwchapna mwsana koklop koktang sana kwrwng tongkhe Swrangchati TV channel bai manjuna bagwi koihoro. Chwng cherairokno twi panda khlainai. Chini nikuma Advisor Chomoni, nearby Cosmopolitan Club, koktuk number 913812305689 eba 9366560798. O koktuk number bai kwrwngna bagwi koihoro. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, boro thangnai, saboni thani thangnai, sabono swngkhe kaham kok bithi mano eba jora kwrwi haphang nokrogo thang laisu khlai palaithani bagwi. Borokni bagwi belai no kaham koktwma tei kaham sep tongo nini ani sampa nok ari bono. Nogo tongtwtwi, haphang nogo tongtwtwi eba jephuru phano swrapsa jora kwrwiwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o nikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o nikumao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Kaham chadi, kaham tongdi. North East hani jotoni slai chamung kothok mui Mongolian rokni chamung. Berma kwrwi mui thokya, mui motomya. Mui thokna hinkhe berma kaham wngna nango. Tiprasarokni chamung mui songthani berma sampurno nango. Omo hai kothok berma tabuk norok chawi mananw. Aguli tongnairok nogo tongwino berma pai manano. Kokduk kaisa baino nogo sokphaiano kwkrwng kaham khe Tiprasarok bai jai khe naikolwi snamjak berma kaham aguli tongnairokni bagwi. Hambai Group Mongolian bosong Tiprasarokni bagwi omo hai berma kaham snamwi tongo. Packet tei nangisa bai manthogo kaham kwkrwk berma 150 gram, 600 gram, 1 kg. Teibo kaham khe sawi manna khe tei berma kaham chanani bagwi tinini simino kwrwngsidi chini kokduk number 6009082359. Chini nikuma Hambai Group, Chakma Adam Complex, third floor, Chanmari, Agartala, West Tripura, India, pin number 799006. Koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni bagwi kaisa kaham koktwma tubui phaikha Swrangchati Kokborok Koktwma channel. Hasteo kwbangma Kokborok koklop, koktang, kothoma bwsa swinai kwrwng tongo. Baksa swi karina sep mankha, baksa swi karina sep mayarokbo tongo. Borokni bagwino Swrangchati Kokborok Koktwma channel kaisa sep tubui tongo juda khlaiwi. Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni bisingtwi hatibo waisa khlai juda juda koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni swimungrokno thumwi poriwi sawi khorang bai awai khlaijaknai Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni TV, YouTube tei Facebook twi. Haini bai jerok koklop, koktang, kothoma bwsarokno Swrangchati Koktwma channel o koklop, koktang, kothoma bwsa porimung pandani bisingtwi awai khlaina muchungjago, borok Swrangchati Koktwma channel ni kokduk eba WhatsApp number bai kwrwngwi mano. Jerok swimung hornai borok borokni swimungni logi nikuma, contact number, mangpili eba photo horkhe belaino chanai, tamni hwnba abo Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni thani bo khatijak tongnai. Sabo bwswk kaham tei kaibwswk swimung horkha, hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa khorang bai sawi khwnarwjaknai. Jotoni slai nangkukmani kok khe hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa porimung pandao jerok swimung hornai borokni bagwi Swrangchati Kokborok Koktwma channel sokat yapharnai tei bisi khonwi jerokni swimung kwbang horkha tei kaham swimung horkha abotwirokno sai saiwi bisibo waisa sokat rwjaknai. Abotwirokno sai saiwi bisibo waisa sokat rwjakma karwi bisibo waisa Kokborok kokrwbai bwlai karijaknai Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni bisingtwi aro swimung rohornairokni swimungno sapogwi karijaknai. Haikhe Kokborok kokrwbai hamjaknai, khukrwbai kwrwng, swi kwrwngrok norok leryawi dakti dakti khwlaino Swrangchati Kokborok Koktwma channel no rwjak kokduk number bai kwrwngwi norokni swimungno horwi mankha. Paithago Kokborok kokrwbai hayungni kuchuk khamplaio achukthai manthun hwnwi jotono kha kaham tei chibai yapharo. Hambai.